साब्र' खेबलांना मा आंखि दंगौलाय जाखो Audiences, please cheer up. Displaying of ISPL Trophy 2012. Bodoland Territorial Region Gelega Hanja Mentor Dr. Sangrang Bromo, Head Coach Vikran Sharma, Assistant Coach Temalu Goswatari, Assistant Coach Royal Goswatari, Manager Jaikong Bromo, Assistant Manager जाय बिथांमोना फिल्डनि सिङाव दङ अननानै बयखौबो गावबागाव जायगा लानानै गुरै खावलायनो अफिसियेलफोरनि अनगा जाय बिथांमोना फुटबल ग्राउन्डनि साखाथि स्टेडियाम फारसे गावबागाव मासिखौ नाजावनो गुरै खावलायदोङो जाय बिथांमोना सिङाव हाबसोमनानै दङ अननानै जायगाखौ खालि खालामनानै होदो Alumni Sani Bodoland yang bersesu mengajar posting film Bodoland ikon ada.
दलर थाबायदां